Sanibonani molweni ndanamkela kweSATV ngesiXhosa. Ufikile kukwenza noSibongile begxalathelana ke kwaNomfundo. uNomfundo apha avule khona sebuza kwenzekani, kutheni kwanje, betheni belapha bachaza ke uSibongile sitsho into yoba no, ewe belithathiwe kaloku phaa kodwa ke ndibalekile. Wabe sejonga nokwenza besechaza into yoba no, ubethwe ngoonogada baphaa ngexesha ebeyonceda uSibongile. Wabe secela ke uSibongile ucela uba bahlale phaa okwexeshana. UNomfundo hayi akho nesidingo socela, ningahlala apha until nidide nizive nisafe, nihlale nje ixesha elide. Wabe sesithi ke uyobenzela ke into yotya ke kwalalwa ke ekuseni. Wabavuka futhi wabenzela i-breakfast, bavuka badla ke. uSibongile ke nokwenza kumnandi ke kuyancokola, kuyabuza ke ukwenza uba ndingayini kodwa ngaphandle kwakho Sibongile. NoSibongile utsho njalo ukuba nam ndingayini ngaphandle kwakho, ethi kodwa i-risk lo ithathileyo yoba ude uye phaa. Uthe ke ukwenza ibingekho into angayenza yena ngaphandle kwento yoba aye phaa, futhi angayiphinda ukuba kuyenzeka. Ethi ndiyakuthanda mambambo. So kumnandi ke kuSibongile nokwenza basafe. Abasebenzi bakwaDlamini ke nabo ke guys, uMamV bayaselebreyitha apha babavile into uSibongile ufumanekile, wenze nayo right ke. Sithi wenze nayo ikho right yonke le nto yenziweyo yale nduna yoba ithathe umntu ngathi ithatha isonke evenkileni. Ethi abantu kaloku ngabantu bayaphefumla, ayogrosari, so awuvele wenze nje kanjani. uMamV ke ubabalisele into yoba naye wayehlangene nesimo esifana nesi and kwakukudala ke ngoku. Ethi kodwa nam ndihappy namhlanje, ndihleli nabantwana bam, yonke le nto imnandi. uThuli uthe yena ke hayi ongakayiqali kuye uyombona kakuhle yena, soze akwazi yena ukwenza loo nto leyo. Wathi umntu owenza loo nto kuye angabona inyoka enamabele nje, iminyoka ingaziwa inama. Wathi kodwa kuyoze awabone. So kumnandi ke kuwenzeni ke. Usafuna nokuqhubeka ne-podcast yakhe achaze into yoba hey guys, uSibongile ufumanekile, uthi ufuna ufundisana ngale nto but unjengayo uthe hayi uyacela makakayiyeke angayenzi because namhlanje bakhe basezindabeni ngenxa ye-podcast yakhe kwezi zinto zakhe azenzayo. uSamke yena ufikile ke guys kwithaveni apho bekuthiwe uNongeleza angamfumana khona apha sela khona. Qale ngokumbiza ngomama Mashenge ke akaziwa. Wabe sesitsho ukuba ufuna umntu okudala wamfuna ogama linguNongeleza. Waziwa ke ngobhameni ngeli kaNongeleza, esithi ke makamlinde uzawufika unamaxesha wakhe afika ngayo. Nyhani ke uhlalile kuphethe uSamke. Wabe sefika uNongeleza ke fike seyingumntu ohamba exabana nendoda ethile ke caba sisidakwa sendawo esithile. Apho afike ethi ke ucela ukunikwa into yakhe njengesiqhelo. Bhameni wabe sithi no, uzukunika undibhadelanga enye nto, kwacaba baxambulisana. uSamke uphakeme ke ungenelela xa kulapho wathi cela umbhatalele. Hayi ke sana wadelela ke uNongeleza esithi ubuve ngabantu bandikwazi ukuzibhatalela mna. Wathi kuphetheni oh hayi ke kulungile. Uthe xa ethe ayithatha imali yakhe ayibuyisela esikhwameni, wathi omnye futhi ngokudelela again uyayithatha futhi. Hayi waze wadelela ke umntu ongumama. uSamke uye wathi ke okay ke wambhatalela. Wabe sezichaza ke uba ungubani, wamkhumbula ke uba ungubani, esitsho ukuba ndingumngane kaSamke. Wathi omnye ndiyakukhumbula. uMbambo yena guys ubulele kuNomfundo ke efowunini, ethi ke akazi uzombonga kanjani ngokumgcinela abantwana esiva into yoba basafe barayithi. uNomfundo uthe akho sidingo saloo nto. Wathi omnye hayi ndisazokubonga kakuhle. Kufike uKhuzwayo ke emveni kwaloo call ebuza ukuba barayithi na uSibongile nokwenza. Uvuma uthe hayi barayithi kodwa yena into akhe sekhathazeke ngayo ngokwi-relationship yakhe phakathi kwakhe nale nduna, ngoba yonke le nto izoyimosha. Kodwa wesithi hayi isolution endinayo ngokuba mna ndiye enkosini apho ndiya khona because andifuni ubuhlobo bam nenduna buphele ngolu hlobo. So ke uKhuzwayo ke uye wemka ke guys, wabheka apho kuthengiswa khona uSamke eMbalenhle. Apho afike khona wafuna ukutya, waziselwa ke nguVeliphi. Wafika ke apho uncokola noVeliphi embasela ngayo yonke le nto, badla ne-solution kaMbambo yoba yena uzoya enkosini ayoripota yonke le nto. Khange abone uba kanti induna nantsiya imamele, so imvile ke yayo yonke le nto beyithetha ke. Kanti ke uNongeleza yena uthe xa ebuzwa ngoPhetheni wathi yho, ukhohlakele lo mntana lowo unentliziyo embi. Ethi kanti othuki kwale nto uba ehamba esithi ebantwini mna ndabhubha, uthi ndandimthanda kakhulu uPhetheni wandiphoxa. Uthi ukhumbule uba ke njengoba enje ndim owayemncedile kuyo yonke le nto kule ndawo akuyo nje. Uthi emculela ke guys nengoma yakhe uba caba eli gama walithi Phetheni wayemthiye xa kwakutheni. Bathe xa behlukana ke uNongeleza wacela inamba kaVusi, uthi ucela inamba yomzukulwana wakhe. uSamke ke umnikeze inamba yasesibalikhulu, wathi ucela afowunele phaa acele uVusi uzomfumana. Caba akafunanga ukumnika ke
eye-cellphone okanye akanayo, but ke ngoku uyifumene kunongelusi. Kunjengaye yena kwakhe u-worried ngokulahleka kukakwenzo kanti uPhetheni yena ubhizi uphethe iwayini uyaselebreyitha into yoba uSibongile uzawuphuma aphele kwifemeli yakhe. Ethi njengaye funeka amkhonvinse ukwenza ubuya kwakhe into yoba ahlukane noSibongile ngoba le nto azawuyenza yokuleqana noSibongile i-against isiko. So uthi ke ngoku njengaye mna andisoze ndiyenze loo nto because ukwenza wayenza yakliye into ethi singaphinde singene kwinto edibanisene nayo ne-relationship yakhe. Wena khawuzame indlela yoba uke wamkele lo mntana abe ngowakho. So uPhetheni guys usekuloo nto akakamthandi nawo uSibongile as much as uba sele ukwenzo ezixelela uba ngowakhe. Induna ke yona guys ifikile kwatata uVuma apho ke ifike izawuthetha ngento ethi ulibele na into yoba wayemenzele ntoni before uSibongile abe khona. Uthi wayemphe inkomo kodwa namhlanje seyiva ngathi bobayi-two indlela yabo abasazohamba ngendlela eyi-one njani ekubeni wayemncede kangaka. Utatakhe uthe ke utata kaSibongile iyamxaka into yoba yena ebebhizi ethumbe umntanakhe emveni kokuba abuye sethetha ngolu hlobo athetha ngawo. Uyigcwalisele ke laa nduna ubeseyixelela ke into yoba owakhe umntana ke wabuya apha wabuya esoyika engakwazi ukuhlala kowabo wathi uyafunga uyagomela. Uzawumbonisa le nto yocinga into yoba nesi sikhundla naso okanye laa mandla anawo acinga unawo kwesaa sikhundla kuso ayawuphela athi nya. Iphume inyoshozela ke loo nduna apho. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.